Rijchariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ashkhata Tata Diosman jaywakuna. Allin p'unchay, hermana Inocencia, imaynata kashanki? Kay p'unchaypi ujtawanpis tinkuykukullanchejñataj. Allin p'unchay, hermano Benigno, qanpajpis. May kusisqa noqa kani ujtawan tantayukusqanchejmanta. Ñapis kunanqa ujtawanpis tinkurikunchari, kay chiriqa pasarqaponqaña, manaña chiripis chirimushanchu. Wataqa ima jina pasarqapushan, kay khuskan watata pasarqonchis. A ver, chay jawqa imatataj niriwaj, hermana Inocencia? Maytapuni kay chiriqa chirikuwanchej, pero pasapushanña. Chaywanpis mana Tata Diosmanta t'aqakunachu kashan, astawan kallpachakuna kashan. Watapis rato pasapushan ari. A ver, kay khuskan watapiñaqa imaynatataj qan Tata Diosman jaywashanki tiempoykita? Qanqa ocupakushankipunichu Tata Diospaj obranpi? Imaynataj qan kashanki? Ay, hermano Benigno, chayta tapurispaqa mayta t'ukuchiwanki ari. Noqaqa a veces ratosqa tiempoytaqa urqhuni, a veces ratos ris suwaykuni tiempotaqa. Kikillantataj ofrendatapis a veces rato apani, a veces rato suwaykullanita ari. Ah, chayqa mana walejchu kashan ari. Noqanchisqa t'aqanachispuni tiyan allinkajtapuni tiempotapis. A veces mana allinkajllataña sayk'usqallataña tiempotapis qosyanchaj. Noqanchisqa mejor kanman tutamanta sumaq fresquitullapi chay tiempota jaywarinata Tata Diosmanqa. Ch'isistillan cultoman rishanchaj q'ala cuerpo sayk'usqallataña apanchaj. Chaymantaqa cultopiqa puñushallanchajña ari. Chaymanta kunan yachakunanchis kashan ari. A ver, uyarisunchik imachus pasarqa Valle Altopi. Ay, ima pasanri? Sirena sonashanqa. No sé imachus pasamsan, chay runas corrigachankutaj. A ver, tapurina ay runa corrishan chayta. Caballero, ima pasanri? Mayman corrishankiri? Chay Mazamora jurayk'amusqa niya, chayta noqapis qhawarimushani, yanaparimuj hina rishani. Mazamora jurayk'amusqa? Haku rina yanapamuna, yanapamuna. Askhaña rinku, imapajña risunchis noqanchis, chaypis noqanchistawanpis imasman chay apasiwasunman, ama rinachis noqanchisqa. Q'ayantintaj iglesiapi. Hermanos, hermanas, qayna día chay hinatapuni uraykamorqa Mazamora. Yanaparikunanchaj tiyan munasqa hermanosniyqa iglesiamanta kajkuna. Ari chay 30 kurajpuni runa masisninchaj wasisninkuta mikhunasninkuta apakapun. Kunantaj runa masisninchaj may llakisqa mana imayoj kashanku. Yanaparikunanchaj tiyan ari runa masis iglesiapi kajkuna hermanos, hermanas. Ay, esposo, apapuni ari ropitastapis, qolqetapis, mikhunitatapis. Pero noqa imapaj noqanchis jaywasunchari. Chay qhapaj runas jaywananku tiyan, noqanchis pobrella kashinchis. Mana noqanchispata qhapawanchajchu. Chay qhapajkuna jaywachunku. Hawayapira hawa ripis jaywashan, ashkhata jaywashan, kawsakunankupaj necesitanku chayta jaywashan. Espositay, payqa qhapaj tiyapun autosnin, wasisnin tiyan tukuy ladopi. Payqa qhapaj runaqa jaywanqapuni payqa. Ay, esposo, ay doña Josepapis jaywarishan. Payqa viuda kanpis warmisapa, warmisapa kayninwan jaywashan. Noqanchikpis jaywarina uchkallatapis. Wawasninchajpaqpis faltashan. Maymanta wawa qolqeta urqhusunchis wawaspaj. Mana alcanzashawanchajchu, qan nillanwankipuni siga. Niykiñapis waskha kutitaña warmisitay. Hermana Inocencia, imayna rijch'asunki chay Valle Altopi chay hinata chay runa masiqa mana khuyanarinamantaka mana munanchu ari, qam imayna wijch'asunki? Ari, mana munanchu yanapayta. Imaraykuchus chay uj viudapis jaywasharqa, pero chay pareja mana jayway munarqachu. Esposan munarqapis jaywaytaqa ari payman munanchu, caballero mana munanchu ari. Ajinallamantaq wijch'akun ari noqanchejpipis hina iglesiapi. Ari wakinqa manapunitaj kacharikullankutaqchu, mana entendinkuchu ari chay hinamantachari kashankuman. Ari faltan ari iglesiapipis yachaykuchinaraj Hermanosninchisman pisillataraj jayway munanku, sonqonanachikuspallarej jaywashanku ari. Chay hermano Josepata ashkha tiyapurqa cosasnin qolqen kapurqa chanta haywarin pay tukuy sonqowan ari yanaparin. Chayqa kusapuni kashan ari haywarinaqa. Diosqa wakin runata qhapajyachin pisichikuqkunata khuyarikunanpaq. Chaywanpis mana qhapajkunallachu atinku, kapuyninkumanta astawanpis Diosman qoyta. Diosmanta qhelqasqapi willan kay hinata. Uj kuti Señor Jesús rikusqa uj wajcha warmita, Diosta yupaychana wasipi ofrendata churashajta rikusqa. Chay viudaqa wajcha kayninpiqa tukuy kapusqanta churaykusqa ofrendataqa. Chaymantataj Jesús nerqa, kay wajcha warmiqa ashkhata churan astawan wajkuna runasmanta nisqaqa. Diosqa mana astawan qhawanchu mashkatachus churasqanchejta, astawanqa qhawan imayna sonqowanchus jaywasqanchejta. Wawqey, ashkhatapis pisitapis churanamanta nisqaqa aswan walej kashan tukuy sonqonchejwan Diospaj churana. Ajinata nin kay Tata Diospaj qhelqanpi, kay Evangelio San Marcos 12 t'aqapi 43 chijllayninpi ñawirisunchaj kay jinata nin. Jesustaj yachachisqasninman wajyaspa nerqa, cheqatapuni niykichej kay wajcha viudaqa aswan ashkhata churan tukuy runasmanta nisqaqa, nispa. Diosman imatapis qoshajtinchisqa, payqa sonqonchejtapis qhawashan, manataj mashkhatachus churasqallanchejtachu. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchik kay Marcos libropi 12 t'aqapi 43 chijllaypi. Jesustaj yachachisqasninta wajyaspa nerqa, cheqatapuni niykichej, kay wajcha viudaqa aswan ashkhata churan tukuy runasmanta nisqaqa, nispa. Noqañata yacharikusaj. Jesustaj yachachisqasninta wajyaspa nerqa, cheqatapuni niykichej, kay wajcha viudaqa astawan ashkhata churan tukuy runasmanta nisqaqa, nispa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Q'omer seminariomanta yupaycharisunchej 118 yupaynin. Dios tataman qopunachej, ofrendasta tukuyninchej, may jatunnin bendicionnin, gracias kachun Dios tataman. Gracias Diosman, gracias Diosman, ofrendasta jaywapuspa. Gracias Diosman, gracias Diosman, ofrendasta jaywapuspa. Dios tataman qopunachej, sonqomanta kusikuywan, yanapaspa Dios pobrampi, gracias kachun Dios tataman. Gracias Diosman, gracias Diosman, ofrendasta jaywapuspa. Gracias Diosman, gracias Diosman, ofrendasta jaywapuspa. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.